Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара ҿыц «Сабшала». Уи есымчыбжьа имҩаԥаҳгалоит ажәабжьқәа рҿы аус зуа сколлегацәеи сареи. Иааркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы иалаҳкаауа атемақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иаарласны Тамшь ақыҭан иаартхо аԥсшьарҭатә комплекс даҭааны ицо аусурақәа гәеиҭеит. Аӡынразы ишьақәгылаз аԥхара зцу амшқәа акыр ирзыманшәалан атуристцәа. Аха аҭыԥантәи ауааԥсыра зегь акоуп, асы иазыԥшуп. Иҳарҳәозеи аметеорологцәа? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Иаарласны Очамчыра араион Тамшь ақыҭан иаартхоит аԥсшьарҭатә комплекс. Иахьазы уаҟа ихыркәшоуп азыҟаҵаратә усқәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ари аҭыԥ даҭааит уаҟа аусурақәа рцашьа гәеиҭарц. Иазгәаҭатәуп аԥсшьарҭатә комплекс аргылара ахахьы ишагаз еицырдыруа Урыстәылатәи атурист компаниа «Библиоглобус». Шәахәаԥш ҳҭыхратә гәыԥ иазнархиаз анҵамҭа. Рацәак ҵуам Тамшь ақыҭа иахьаҵанакуа аԥсшьарҭатә комплекс аартразы аусурақәа ирылагеижьҭеи Урыстәылатәи атурист фирма «Библиоглобус». Иахьазы араҟа азыҟаҵаратә усурақәа хыркәшоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ари аҭыԥ даҭааит ицо аусурақәа гәеиҭарц. Иара убас иара ицын аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо, афинансқәа рминистр Владимир Делба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Очамчыра араион ахада Виачеслав Амҷба. Иҳәатәуп аргыларатә ҭыԥ адгьыл ҵакыра шмаҷым. Зегь раԥхьаӡагьы напы аркын адгьыл арыцқьара, анаҩс идыргыло акоттеџьқәа рҭыԥ азырхиарахьы ииасит. Иахьазы иҟаҵоу даара ирацәоуп, иааидкыланы иуҳәозар, аусурақәа актәи аетап хыркәшоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аҭыԥ зегьы гәеиҭеит, еиликаауан аусурақәа ахьынӡанаго. Атурист фирма «Библиоглобус» ахаҭарнакцәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит ари аҭыԥ аҿы иҟало обиект шеиҿкаахо атәы. Общежитие на 24 комнаты для проживания персонала, для круглогодичного проживания. На следующей неделе фундамент заливается, через 2 недели здание будет полностью готово. Значит, дальше у нас большое здание, это административно-бытовой комплекс. На визуализации, к сожалению, а нет, присутствует, вот оно находится. Значит, здесь будет центральный ресепшн, большой магазин продуктовый, также аптека, прачечная своя, с серьёзными мощностями на перспективу, с возможностью обслуживания ближайших гостиниц всего Очамчирского района. Здесь, значит, встроенный медицинский пункт будет с круглосуточным нахождением медперсонала. Также тамышцы смогут бесплатно приходить, первую медицинскую помощь получить, не дай бог. Значит, дальше у нас фудкорт. Значит, фудкорт с полным циклом приготовления пищи, с шведской линией и открытой террасой. Да, 100% завтраков. Мощное будет своё складское оборудование, холодильные камеры с запасом продуктов не менее чем на 2-3 недели. А слева, вот там на углу, где сейчас как раз все машины стоят, будет здание велопроката, автопроката. Гости смогут взять велосипеды, сервисы, покататься по территории, съездить куда-то, посмотреть местные достопримечательности. Также будет оттуда стартовать экскурсия. Здесь же планируется небольшой сделать причал понтонного типа, лёгкий, плавающий, от которого будут отходить катера экскурсионные, прогулочные, также гидроциклы. Рядом планируется установка с фудкортом бассейна. Размер 25 на 15, ой, на 30, извините. Да, 25 на 30, подогреваемого для круглогодичного использования, чтобы гости могли не только летом в Тамыше отдыхать, но и осенью, зимой и весной. Уажәазы 150 рҟынӡа акоттеџьқәа ргылахоит, уаҟа иарбоуп ҩба-ҩба номер. Ари актәи аетап иаҵанакуа, анаҩс иазгәаҭоуп 250, 300 рҟынӡа рацҵара. Аномерқәа еиқәыршәахоит ишахәҭоу еиԥш, араҟа зыԥсы зшьо рзы иара убас ирзеиҿкаахоит анҭыҵтәи аекскурсиақәагьы. Аинвесторцәа ражәақәа рыла, ашәарҭадара азҵаара зегь раԥхьа идыргылоит, обиект зегьы ахылаԥшра ӷәӷәа аҭахоит. Огорожен забором до моря, пропуск всех, кто захочет зайти на территорию, у нас будет свободный допуск на море, пожалуйста. Но территории будет порядка 300 видеокамер. Иазгәаҭатәуп араҟа аус зуа аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу. 50-ҩык инарзынаԥшуа Тамшьаа ари аус иадыԥхьалоуп. Иара убас имаҷҩым егьырҭ ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәи аус зуа. Жәаҳәарада, иахьа ақыҭаҿы аусурҭа ҭыԥқәа анмаҷу, ари даара ицхыраагӡоуп ақыҭа иаланхо рзы. Ара аусурҭақәа шаам ала, еиӷьу сыздырам, идыргылар иҟалар, иаҳа-иаҳа еиӷьхоит ари аус. Иаҳдырҵеит, иаҳдырбеит аусушьа ишааӡатәу, убри даара ҳманшәалахеит, иаша шәасҳәап. Аусурҭақәагьы ҳауеит, аҷкәынцәа аус руеит, рхы иахәоит, зегь рыла бзиоуп. Абра аусура абас, абри ҳаздыргылеит, аусбарҭа ҳарҭеит, рабочие места ҳәа изыхьӡу, ҭабуп ҳәа сҳәарц сҭахуп, избанзар, ааигәа ақыҭа иаланхома, ааигәа егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи абра аусбарҭа роуит, маҷк ԥара рырҳарц, рхы иахәарц, нас анаҩсгьы ҳара ишаабо ала ара акомплекс дуқәа дыргылоит, уагьы аҭыԥқәа ҟалоит, уигьы даара иара лҵшәас ибзиоуп ҳәа, аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара схаҭа ара аус зуам, сахәаԥшырц сахьааиз абра ҳаибабеит ауп. Ибзиангьы ауалафахәы роуеит, иҟалап ашықәс 30 иаҳамбац. Ауалафахәы роуеит, аҷкәынцәагьы, нас, абра избоит, сара сразҵаауеит аҿарацәа, са схаҭа аамҭала зны сырҵаҩын, аҵара зсырҵоз аҷкәынцәа абра избоит, ушьҭа ихацәоуп, дара рхаҭагь ҭаацәа роуп, ибзианы, хар рымамкәа, рыԥсы ааивыргартә еиԥш ауалафахәы роуеит, идуӡӡан иҭабуп абри аԥызҵаз. Ҳхаҭа ак ҳзыҟамҵозар, нас, иҟазҵоз дааҳгароуп. Аҳәынҭқаррахь акы ишәозар акәхап, ҳауаажәлар аусутә роуазар акәхап, мамзаргьы ҳара иаҳтәуп ҳәа ҳнатәар, башами. Аԥсшьарҭатә комплекс аҿы иргылахо аҩнхәыҷқәа ара аҭыԥ аҿы иҟарҵоит, абраҟоуп иахьа еизырго. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа уаҟагьы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Иааидкыланы иахьанӡа иҟаҵоу аус ахәшьара аиҭеит, насгьы Аԥсны аекономиказы ас еиԥш иҟоу апроектқәа хымԥадатәины дахәаԥшуеит атәыла ахада. Ари обиектқәа раартра ақыҭа мацара азыҳәан акәым, араион мацара азыҳәан акәым, Аԥсны азыҳәан аҵак ду амоуп. Избан акәзар, ари аҭагылазаашьа иҳанаҭоит ҳаԥхьаҟа ҳцартә амч. Избан акәзар, ирацәаҩны ауаа аусурҭа аҭыԥ рауеит. Избан акәзар, ақыҭа аԥсы ҭалоит, ақыҭаҿы ауаа, ақыҭа иқәҵны ақалақь ахь ицаз, иахьа ихынҳәны аусура рутә аҭагылазаашьа рауеит. Мрагыларатәи Аԥсны абри аҩыза обиект, ари аҩыза масштабла иҟоу обиект ҳамаӡам. Аинвестор иахьа абра иааны Сасниа ҳҭо, сынтәа абри ашықәс иалагӡан обиект аус аурц игәы иҭоуп, еиҿикаарц игәы иҭоуп, убыс иагьыҟаиҵоит, ус сгәыӷуеит. Ари иаанаго убри ауп, аналогқәа рганахьала ашәахтәқәа рацәахоит, араион ианыԥшыртә, даара ианыԥшыртә. Абри аҩыза апроектқәа, хәба-фба проект Аԥсны амрагылара аганахьала иаҳзеиҿкаар, аекономикатә ҭагылазаашьа уаҩы изымдыруа аҽаԥсахуеит, даара акыр еиӷьхо. Атурист фирма Библиоглобус еицырдыруа акыр аларҵәара змоу компаниоуп атуризм ахырхарҭаҿы. Лымкаала ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу аԥсшьарҭатә ҭыԥ аартра залыршахазгьы, зегь раԥхьаӡа уи аԥсабара иаҳнаҭо аҭагылазаашьеи, насгьы иахьатәи аҳәынҭқарра ахадара акыр ишықәцараркуа, адгылара шарҭо ас еиԥш иҟоу апроектқәа ҳәа азгәарҭоит афирма ахаҭарнакцәа. Мы видим огромные перспективы здесь, в Абхазии, в части того, что здесь абсолютно уникальные природные условия, очень чистое море. И в этой связи у нас возникали вопросы с нехваткой номерного фонда для компании «Библиоглобус». Мы летаем в аэропорт Сочи круглый год, из 15 городов осуществляем полёты. И мы заинтересованы в том, чтобы в Абхазии появлялись объекты размещения, которые будут работать круглогодично. Вот, собственно, мы с идеей этого проекта по круглогодичной загрузке я обратился к Аслану Георгиевичу, и он меня поддержал. И надо сказать, что мы наладили беспрецедентно эффективное взаимодействие между инвестором и государством. Нам очень комфортно взаимодействовать. И я считаю, что, надеюсь на это, что мы не ограничимся этим проектом и будем в дальнейшем развивать. Иахьазы аусурақәа раӷьырак хыркәшоуп. Анаҩс мҽхакы ҭбаала аргыларақәа рахь ианиасуа, иҵегьы аспециалистцәа адрыԥхьалоит. Урҭ рыԥшаараҿы акомпаниа ахаҭарнакцәа Тамшь ақыҭа ахада иахь аҳәара ҟарҵеит ацхыраара ҟаиҵарц. Аха ирҭаху азанааҭқәа рзы аспециалистцәа аҭыԥ аҿы ҟамлозар, дара иазгәарҭеит аҳәаанырцәынтәи аспециалистцәа ааганы аҭыԥантәи ауааԥсыра ишыддырҵо азы. Аинвесторцәа ражәақәа рыла, мызқәак рыла ари аҭыԥ аҿы атуристтә комплекс ҿыц аартхоит. Аԥсеиқәырхаҩ, ареанимациаҿ аус зуа аҳақьым иусура даҽакала иуҳәозар, абри ауп иаанаго. Убарҭ дыруаӡәкуп аҳақьым-ареаниматолог Алмас Бганба. Апандемиа ҟалеижьҭеи аҳақьым иԥсҭазаара дшаԥсахыз иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ареанимациаҿы хымш аус уны Аҟәаҟа дааит аҳақьым Алмас Бганба. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгарц ҳаицәажәахьан асааҭ 2 рзы. Аха аҳақьымцәа русура аихшынҵа аҽаԥсахуеит, уажә иҟоу ушьҭан иҟало. Ахәлара ианалагоз ауп аҳақьым дҳақәшәартә аҭагылазаашьа аниоуз, иара убри аамҭазгьы ҭелла аус иуеит. Аҳақьымцәа рҽеиҭнарыԥсахлоит, аха раамҭа ахәышәтәырҭаҿы иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа иахьыԥшуп. Уара ухаҭыԥан аӡәы днеир, икажьны уцаӡом, изеиуҭо уҳәароуп аҳақьым ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа. 18-ҩык ахьыҟоу, аамҭа даараӡа ирацәаӡаны, 2 сааҭк, 3 сааҭк, 4 сааҭк агара ауеит. Избанзар, уара аамҭа умаӡам рыхцәажәара, избанзар, аӡәы игәы иаҳа ибзиамхар, еицәахар ауеит, убри азыҳәан убрахь ацхыраара унеир акәхоит. Ирацәаӡаны аамҭа агоит, 3 сааҭк, 4 сааҭк, 5 сааҭк адежурство аҿы уара ухаҭыԥан инеиуа аус аура далагарц азыҳәан. Абас иҟоуп апандемиа ҟалеижьҭеи Алмас Бганба иԥсҭазаара. Асоциалтә даҟьақәа рҿы иҳаԥшааит аби аԥеи реицәажәара. Ари авидео иуанаҳәо рацәоуп. Папа, убаци? Шабаци? Мама илыци ателефон иҟалҵаз? Си, папа. Бара бсыхәаԥшны сасуеи хәыҷык? Узҿыз иахьа? Си, папа. Папа. Папа, узҿыз? Папа, убаци? Хымш инеиԥынкыланы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус иуеит, уаантәи данаалак адырҩаҽны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иус хада иациҵоит. Аковид чымазара рхыргахьеит иҭаацәагьы иаргьы. Зхы иамыхәо ачымазаҩцәа реиқәырхара, аԥсреи абзареи рыбжьагыла ауаа аԥсҭазаарахь рырхынҳәра, абас иҟоуп ареанимациаҿы аҳақьымцәа русура. Агоспиталь ашьҭахь ахыԥхьакра ицо аҳақьымцәа мызла рҭаацәа анырымбо ыҟоуп. Аҩны ҳааӡам, ҳара ҳааӡам, избанзар, ареаниматологцәа иҟоуп, ԥшьымз аҩны иҟамызт, ԥшьымз убра дара иҟан, избанзар, сара ус иулшозар аҳәара иҳақәҿиеит, сҭаацәеи саргьы ҳачмазаҩхеит, Гәдоуҭа ашьҭахь, исылшоит аҩныҟа снеирц, аха уҩыза ҳақьымцәа иҟоуп, аҩныҟа макьана ԥшьымз имнеиц, рхәыҷқәа рбаӡом ԥшьымз. Убри иалацәажәахьеит, ирҳәахьеит. Мадина Дасани, Ринели Кәабали ԥшьымз рхәыҷқәа, лара дыԥҳәысуп. Ԥшьымз аус луеит убра. Лара лхәыҷқәа лымбаӡац ԥшьымз. Ҳазну аамҭазы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аҭагылазаашьа уадаҩуп. Убас ҟалар ауеит, ҩыџьа-хҩык иахьышьҭалаша аҭыԥқәа ахаҭыԥаны, хәҩык-фҩык шьҭаларгьы ауеит. Убри азыҳәаны шәара еилышәкаауеит, аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Ҵыԥх Урыстәылантәи иаауаз аҳақьымцәа ианҳацхраауаз иаҳа имариан. Уажәтәи аамҭазы аӡәгьы дааӡам. Уантәи иҳацхраауа аӡәгьы даарышьҭӡом. Ареаниматологцәа шәазхәыц, аӡәы хымш аус иуеит, ааҩык ахьышьҭоу. Уи даҽакала иоуп ареанимациа. Уахь имнеиз хәыҷык изеилкааӡом. Ачымазаҩ дышьҭоуп, ихы дахәаӡом, уицхраароуп. Уи даараӡа иуадаҩуп. Ҩыџьа ахшара драбуп Алмас Бганба. Апандемиа ҟалеижьҭеи аҳақьым иуалԥшьа наигӡоит лакҩак рыда, иҭаацәара деилыркаауеит. Дара еилыркаауеит, ҳазламцо, еилыркаауеит аӡәгьы дшаам, еилыркаауеит са сымцар, егьи ачымазаҩцәа инарго, ирыцхраауа аӡәгьы дшаам. Умцан, хаан исарымҳәацт макьана. Исарҳәаӡомызт ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар убас срааӡеит. Иахьеи уахеи иҟаҵәҟьоу ииашаны еилызкаауа, авирус иацу ашәарҭара здыруа аҳақьым даара иҭахуп ауааԥсыра рхы рыхьчарц, избанзар, аџьабаа зҟәаҟәа икыду аҳақьымцәа рымч агхара иаҿуп. Зныкала ичмазаҩхо рацәахар, ҳамчқәа азхаӡом убри азыҳәан. Ауаа рацәаны инанагар ахәышәтәырҭахь, ҳазларыцхраауеи, ҳазларыхәои? Уи убри иазхәыцыр рҭахым ауаа. Аковид госпитальгьы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭагьы еидибалартә амч изҭо иҿарауп ҳәа ақәиҵоит аҳақьым қәыԥш. Аха еилкаау усуп ауаҩы игәабзиара ишашьагәыҭоу аԥсшьареи аҭынч ԥсҭазаареи. Ауаҩы ицәара итәара ианагха, имчқәагьы каԥсар алшоит. Ирымоу аџьабааи агәыԥжәареи рзагхарц азы ауааԥсыра рҟынтәи изҳәо акы ауп, рыҽныркыларц, иалагало аԥкрақәа ирықәныҟәаларц. Хыԥхьаӡара рацәала ичмазаҩхо ачымазаҩцәа нап рыдкылара аҳақьымцәа рымч ақәымхо аҟынӡа инеирц акгьы агым аҭагылазаашьа. Ԥхынҷкәынмза, иара ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аԥхарра аҵаны имҩасит. Иҳаҩсыз амчыбжь маҷк ихьшәашәарахеит. Иааиуа амчыбжь азы амшқәа зеиԥшрахо еилылкаауан Амра Зарандиаԥҳа. Аӡынра шӡынроу ицароуп рҳәоит аԥсуаа, аха ҳреспубликаҿы ари ашықәс аамҭа лассы-лассы аԥхарра шацу имҩасуеит. Ари амчыбжь амш цәгьақәа рыла иалагеит. Уимоу, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа амчыбжь азы еиҳагьы ихьҭахоит. Нас изеиԥшрахои амш, иҳазнархиои аԥсабара? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәоит иахьа. Иааиуа амчыбжь раԥхьатәи амшқәа рзы Аԥсны еиҳа ихьшәашәахараны иҟоуп, ақәабаа-сабааи аси ҳарзыԥшуп. 18, 19 рыцхәқәа рзы ҳазҭоу амзазы иҟалоит асы, аха ақәеи аси еиланы 18 мзазы иҟалоит асы. Аха умак уеиӡом амшын аԥшаҳәаҿы, еиҳараӡак иахьыҟоу ашьха ҭыԥқәа рҿоуп. Иара убасгьы ара исҳәарц сылшоит, аҳауа цәаакыра акырӡа изыҳаракхо, 90% рҟынӡа, иара убасгьы аҳауа хьшәашәара акырӡа илаҟәуеит, 3-5 градус аҟынӡа ихьшәашәарахоит амшын аԥшаҳәаҿы, 11-12 градус аҟынӡа илаҟәуеит ашьха ҭыԥқәа рҿы. Аҳауа аиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам, иҟоуп аӡын еиҳа хьҭацны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа аԥхарра анеиҳау. Сынтәа акәзар, аӡынтәи амшқәа еиҳа ахьшәашәара рыцзаауеит. 25 арыцхә инаркны ҳазҭоу амза, иара убас аҳауа хьшәашәа ҳзаауеит Аԥсны, убри азы ақәеи аси еиланы, мамзаргьы маҷк асы уеир алшоит иара амшын аԥшаҳәаҿы. Ҳәара аҭахума, ари ҳазҭалаз ашықәс ашьха ҭыԥқәа рзы акырӡа асы уеиуеит. Иахьатәи ҳазгәаҭарақәа шыҟоу ала, ҳазҭало жәабранмзазгьы акырӡа аҳауа аҽаԥсахлоит, ақәеи аси неиланы, мамзаргьы асы маҷк аур алшоит. Иара убасгьы аҳауа қәыӷәӷәарагьы акырӡа аҽаԥсахлоит, алаҟәреи ашьҭыҵреи рыбжьара. Аҳауа ахьшәашәара бжьаратәы уҳәозар, 4-5 градус аҟынӡа ихьшәашәарахоит. Иҳаҩсыз аӡын мзақәа ирҿыԥшны иуҳәозар, ҳазҭалаз амзақәа иаҳа ихьшәашәарахоит. Амшын иахьаԥну асы ӷәӷәа сынтәа ҳазыԥшӡам. Аҵаа ӷәӷәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳауа цәаакыра акырӡа иахьаҳараку аҟынӡа алаҟәра 3, 5, иара убасгьы 7 рҟынӡа ари аԥхасҭа рынаҭар алшоит аҵиаақәа, иаҳҳәозар, амандарина, апатарқал, абас еиԥш иҟоу. Имаҷу аҵиаақәа рзы, акыр зхыҵуа аҵиаақәа рзы ари аԥхасҭа ҳанаҭаӡом, ишыжәдыруа еиԥш, хәыҷык аӡынрагьы ишӡынроу ицароуп. Аҳауатә хьшәашәара аамҷыдарахьгьы иара аҳауа цәаакырагьы акырӡа иҵегь иҳаракхоит, уи иаанагоит ахьшәашәара иаҳа иаҵалоит ҳәа. Аԥсны иҳамоуп автоматикатә станциақәа, урҭ иҳарҭо иахьа информациа аус иадаҳулаз ала, исҳәар алшоит, аԥсабара цәырҵра ӷәӷәақәак ҳара ҳарзыԥшӡам, аԥшасра, мамзаргьы ас ду аура амшын аԥшаҳәаҿы. Ҳтәыла ауааԥсыра амш цәгьақәа ирышьцылаӡам, ҳаԥсҭазаара уи иақәшәо еиҿкааӡам. Убри аҟнытә амаининг анаҩсгьы амш цәгьақәа ирыхҟьаны афымца алашара еиԥҟьо иалагар, уи шәабанӡазыхиоу ҳәа ҳрыдҵаалеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа. Иахьа ҳақәыӷәӷәарақәа ахьынӡаҟоу иаҿырԥшны иаҳҳәозар, ҳгәыԥқәа зегьы даара ӷәӷәала аусура иаҿуп, избанзар ақәыӷәӷәарақәа агхаӡом, нас аиԥҟьарақәа рацәоуп, убырҭ рырманшәалара азыҳәан аџьабаа абара иаҿуп аҷкәынцәа, нас асы уны ахьҭа ҟалар, дырҩегьых рус изҿу маҷкоуп иахьеиҳахо, уаҳа еиҳаны иҟалаӡом, избанзар уажәтәи ҳҭагылазаашьа, нас, ахьынӡаҟоу, даара ақәыӷәӷәарақәа ҳаракны иҟоуп. Ауадаҩрақәа азцәырҵыр алшоит, ижәаҳәарада, нас, иауа шауа еиԥш, ахьҭа шаҟало еиԥш, уи, нас, макьана цқьа иҳаздырӡом, иара аҭагылазаашьа иаҳнарбоит. Ақәыӷәӷәарақәа маҷк ирызҳаргьы, уи шьҭа еиҳагьы иуадаҩхоит, аха ҳа ҳгәыԥқәа, нас, ишаҳҳәо еиԥш, ишаҳбо еиԥш, иашьцылахьеит уҩыза аус. Саид Блабба еиҭеиҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа заанаҵы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Аӡынтәи аамҭа ҳанҭало, ҳара ҳгәыԥқәа зегьы-зегьы еиқәҳаршәоит иахәҭоу, нас, атехникала иахәҭоу агьежьқәа аҵаҳаргылоит, нас, аусуцәа рымаҭәақәа еиқәҳаршәоит, нас, инвентар ҳарҿыцуеит, аӡын ҳҽазыҟаҳҵаны ҳаԥыларц азыҳәан. Апроблема еиҳарак измоу атехника аниртә ҭыԥқәа ахьаҟам. Урҭ аҭыԥқәа аԥхын заа иҳарӷәӷәахьан, уҩыза аусқәа ҟалар алшоит ҳәа, нас аӡын иуадаҩу аҭыԥқәа, абри аиԥҟьара ахьаҟалаша аҭыԥ ҳәа уҩыза аҭыԥқәа аӡын. Ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа ишрышьцылахьоугьы, иҟоуп згәы хыҭ-хыҭуа асы иазыԥшу. Нас ус анакәха, мышқәак рыла иаҳбап аԥсабара иҳазнархио. Амра ԥхома, ақәа ауама, ихадоу агәалаҟара бзиа ауп. Убри аҟнытә, амш зеиԥшразаалакгьы, шәгәалаҟазаара бзиаз, шәгәабзиара шәацклаԥшла. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә жәабжь. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолист, ауарӷанрҳәаҩ Лука Гаделиа ааԥхьара иман Волгоградтәи афилармониахь. Иара дрылахәын 2020-тәи ашықәс хзыркәшоз аконцертқәа. Аепохақәа реицәажәара абас ахьӡуп Волгоград ақалақь аҿы имҩаԥигаз ихатәы концерт. Арепертуар шьақәгылан барокко аепоха инаркны 20-тәи ашәышықәса иаҵанакуа амузыка аҟынӡа. Хадра злоу апартиа ауарӷан аҿы инаигӡеит иара. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза аверсиа Урыстәыла раԥхьаӡа акәны ишынагӡаз. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи аефир аҿы уи аконцерт шәыдаагалоит. Абас иҟан иахьатәи ажәабжьқәа. Сабшала абри ала ихсыркәшоит. Абзиараз!